Hola curiositos, bienvenidos a mi canal Curiosidades de Gina. Hoy te traigo una manualidad muy padre. Es un centro de mesa flotando. Ustedes pensarán, ¿y cómo es eso? Pues no te pierdas este canal. Si no te has suscrito, suscríbete, me va a ayudar mucho para subir más contenido a este canal. O si te gustó el video, compártelo, ¿ok? Nos vemos, adiós. Begin where it ends, and to begin, knock on that door so you can get in, and don't mind the time, forget all that's been.